Aduh, box satu bocor kayaknya kalau sebelah situ deh. Kalau Bang Acing berdiri. Pak Ustadz. Ya Allah, maaf. Gila. Maaf ya Pak Ustadz, maaf ya. Ini gimana nih? Saya mewakili Dila minta maaf Pak Ustadz. Pak Eng, lu kena kali. Pak Eng kena nggak itu? Enggak, Pak Ustadz. Oke. Cing, lu ngomel, Cing. Oke, and action. Eh, Pri. Baju gua balikin. Lu datang-datang bentak-bentak begitu lu. Baju yang mana? Eh, yang lu pinjam. Cut ya, cut lu. Kasih ke report nanti. Oh iya. Cut Nggak nih. apa, nggak apa. nggak apa. Cut. Eh, Cing. Lu tau nggak? Mas. Kenapa? Lu sih kalau begitu gue bikin gue ketawa tuh kalau begitu lucu makanya. Cerita sendiri. Iya, jadi gregetnya lucu gitu, gue pengen ketawa makanya ada yang begitu. And action. Woi, si Paing. Paing lah. Dulu sana dulu. Aduh. Gue nggak ngeliat, gue nggak ngeliat ke dia. Nasional. Bukan belajar nggak apa. Keluar aja lu, Cang. Sekali lagi ya, sekali lagi. Salah aja. Oke, and action. Eh, Cing. Kenapa sih, Bang? Eh, dengerin nih. Masa si Yuli sama si Paing? Dan lanjut, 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 lanjut. Baik gue, baik gue. Sampai Baik, ngebeletuk sana gitu. ini. Ya Allah. Lanjut, lanjut, aja, lanjut, lanjut, lanjut. Oke. Eh, ini lah, pada sini, rubah, rubah, rubah. Udah. Udah. Salahnya aja gue belain. Ah. Ya. Jadi inti daripada permasalahan yang berikut ini. Gila budek ya, orang denger kenceng banget ngomongnya. Keep roll, keep roll. Action. Jadi Cing, si Paing sama si Yuli ibarat kata mah ya nggak bisa melihat permasalahan secara komprehensif of the moon of bergot. Dila. Jadi Dila. Oke, and Ya ampun. action. Jadi dalam hal ini si Paing sama si Yuli kagak bisa melihat permasalahan secara komprehensif dan detail yang terpadu dalam kesinambungan. Betul. Cakep nggak bahasa Indonesia kita? Betul banget. Bang. Iya loh. Eh, pokoknya jangan khawatir. Kalau permasalahan yang ada dalam organisasi kita, Parah lu. Udah. Udah aja. Main bareng gua. Ajar. Kagak ada. Gua nggak tahu. Oh, gua nggak tahu. Udah ajar, apa ya lu banteng Spanyol. Cepetan, buruan bareng gua utangnya nih. Gua nggak tahu, Cing. Bodoh amat. Lah, atau lu bodoh amat? Wah, jangan-jangan barangnya udah lu jokul. Eh, Nacing, lu jangan sembarangan ngomong lu. Sial bener lu. Lah, kan lu nggak tahu sial, lu dorong-dorong lagi. Ajar, ajar, Cing. Dorong-dorong. Lu juga dorong-dorong. Ajar. Ajar. Jangan dorong-dorong ini. Ajar, aja. Bang, jangan, Bang. Jangan, jangan lepasin, Bang. Ajar. Biarin, Bang, biarin. Si Yuli ngapa diem bae lagi, si Yuli? Si Yuli ngapa diem bae? Aku udah pisahin. Si Yuli ngapa diem bae? Si Yuli ngapa diem bae? Ini Yuli nih. Nggak ngomong kan, Cing ya? Enggak ngomong kan? Oh iya, nanti ngomong ya. Ah, ini ngomong banyak. Lu sangsut. Bukan jenggot lu orangnya. Toyor. Eh, masuk kamu gua ajak kamu itu gua heading. Yo. Yuli dapat pesan dari Bang Jafri, katanya Bang Jafri minta maaf sama Bang Nacing. Lah, terus Jafri mana? Iya, tadi pesan doang ke Yuli. Beneran deh, katanya salah sama Bang Nacing, dia mau minta maaf tapi malu. Bullshit, Cing. Bohong. Jangan ngomong gitu. Ngomong gitu. Kenapa ya? Bullshit, ah, bohong. Iya, suka pas sampai dia pergi. Oh iya. Bohong, bohong. Beneran nggak masuk. Ah, bohong. Beneran gua ngepot. Ini nggak bohong. Pokoknya pas dia pergi baru gua jelasin dia. Oke. Lagi sana lagi ya? Iya, sama lagi. Oke, action. Beneran. Wah, damai. Si Japri kali minta damai, si Najing mah kagak. Elah. Kata si Yuli tadi bang, udah damai si Najing. Ya si Yuli SPG pada bener denger. Dia mah SPG Ciki. Nah, terus ini gimana? Lah, lu gimana? Lah, gimana sih, Pak? Gimana? Nggak tahu. Iya, jadi Ya udah kalau gitu kalian kelahi aja, woi. Kalian kelahi. Kagak lah, enak aja lu si Japri yang salah ini. Ah, salah, Japri minta maaf. Iya. Enak aja salah. Udah berantem aja dah. Lu berantem aja lah, Cing, lu. Japri, Cing. Iya ya. Iya, jadi naik hitam ceritanya. Iya, Ulang. Ulang. Oke. Keep roll and action. Bang, emang bener si Najing mau damai sama si Japri? Damai. Si Japri kali minta damai, si Najing mah kagak. Lah kata si Yuli si Najing mau minta damai. Damai. Lah, enggak. Action. Jadi, Cing, setelah gua mentransfer science of ilmu, ah, ya, jadi ilmu kuasai. Ah, Ya yuk buru atuh Bang, minta apa nih? ya dulu kuda-kuda dulu belum beres. Nih, liatin perenggan gua nih. Gitu. Nah, cakep. Kurang berdebat. Nah, sip. Gitu deh. Pukul. Kanan, Pri, kanan masuk. Kanan. Ah. Keren, Pri. Terus. Gimana mau nampun muka si Najing? Indo. Pri. Ini kan tinju, Pri, bukan pemanasan main bola. Kelepan, kelepan. Tarik kakak. Dapat lo. Dapat. Kok nggak di kos atau di rumah aja? Yuli. Yuli mah diem-diem aja, tenang-tenang aja. Iya, Yul. Gua ada Bang Marco sama Bang Najing yuk. Pri, siap-siap, Pri. Cut. Oke, sip. Ya, lah, pindah posisi. Pokoknya lu pura-pura Kasih ke si Bang Marco. Bau banget. Ada di satu. Bau bangke. bangke ini. Kasih ke ini. Siapa Bang Marco. Ya. Ya. Kan kalau udah baikan kan enak, damai, aman, rukun. Udah cepetan. Loh, kok malah buka baju sih? Udah mau ngapain? Ih. Kok jadi berantem sih? Ajar, Cing. Yuli, awas, Yul. Tekuk lehernya, tekuk. Tonjok, Pri. Cut, oke, cut. Oke. Lu minggir. Ayo. Minggir, lu minggir. Biar dia ini kayak arena, kayak arena. Iya, Oke. kayak di arena. Siap. Bang Marco agak minggir ya. Udah, kurang dekat deh. Ya, kayak gini, kurang dekat. Ntar pas ini itu tuh gitu deketin ya. Oh, dari jauh udah Salah, tuh, ancang-ancang. salah. Iya. Kok Pak lu nunjuk lagi gimana sih biar Oke. Tampol, Pri. Pukul, Pri. Tekuk batang lehernya, Cing. Aduh. Tampol lagi, Pri. Pri. Tonjok, Bang. Malu-maluin aja lu. Kan gua gembira, Den. Ini gua gembira, Den. Ya lu mah. Gua gembira. Ih, Gua mau tonjok lagi lo. Hajar, Bre. Ya sembarangan lu main hajar-hajar aja. Emang lu nih biang keladinya lu. Lu pakai acara lupa. Cuma gara-gara lu biang keladi lu. Emang si Paing bang yang brengsek bang. Dia itu ibarat kata mah sumber permasalahan hidup. Emang sial lo. Kok jadi gua sih semua ini yang Udah nyalain hajar gua? bareng-bareng aja, hajar bareng-bareng. Udah, udah. Udah, Bre. Bang, bang. Lari lu. Jangan lari. Cut.